Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas peb nyiam tu nyuj. Hnub no kuv coj peb tuaj mus saib kuv cov zaub nyuj na. Tau ib ntus no kuj pom tau tias zaub nyuj mos kawg nkaus li lawm na. Xyoo no tsis tshua muaj ntuj nag heev tiam sis zaub nyuj kuj zoo thiab mos kawg nkaus li lawm. Tab tom cab nyuj tuaj tso rau na. Nyuj nyob rau nram tiaj nrad, cab nyuj tuaj tso rau lawm na. Tseb tsis tau laib ntau heev na, tseb pas mas li 2 hais taj xwb na. Zaub kuj zoo thiab mos nyoos li no, qhov nej pom no xwb na. Zaub nyuj mos tas tas li ib tsoom phooj ywg. 2 hais taj no ces txaus li 30 tus noj na. Hnub no cab 27 tus tuaj tso rau hauv no. Muab cov me nyuam ntsuab heev cais rau tom tsev na. Zaub nyuj ces ntsuab xiab mos nyoos li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Los nrog peb sib caum mus saib zaub nyuj ua ke. Ib me pliag mam li coj peb mus saib nyuj nyob rau nram tiaj ntawd na ib tsoom phooj ywg na. Ntawm no yog ib lub me nyuam pas ntses na. Tuaj yuav lawv lub tshav nyuj no ces tuaj nrau ib lub pas ntses me me rau ntawm no. Kuj muaj ntses coob tsawv thiab na, nrau ib lub nyuam pas ntses rau qhov no na. Coj ob tug me nyuam kwv ntxawg tuaj ces tuaj mus khaws khaws qwj hauv no ces pas dej nro nro na. Nrau ib lub pas ntses rau qhov no thiaj li muaj dej rau nyuj haus na ib tsoom phooj ywg na. Tseem tshuav tag nrho phab no los puag saum hav zoov, puag saud los lawm sab nraum no, lub hav sab nraum no na, tsis tau luaj tseb na, tseem npaj siab hais tias yuav tseb rau lwm xyoo na. Xyoo tshiab tom ntej no yuav qhab nyais tseb kom ntau thiaj li txaus nyuj noj ib tsoom phooj ywg na. Los peb mus saib ua ke. Tseem yuav tseb phab no lawm puag tid, cov teb nej pom sab tim roob tid los lawm hauv na, lub hav hauv na. Ces peb sib cog mus saib nyuj ua ke na. Zaub nyuj zoo npaum li no na. Cov no tseb tag li ib hnab ntau noob xwb na. Thaum tseb mas sib sib xwb, tiam sis tsam no nws huam tuaj mus ces kuj ntom nkaus li qhov nej pom ntawm no na. Zaub nyuj los kuj zoo kawg nkaus li. Thaum zaub nyuj ntau ntau thiab loj loj li no lawm ces nyom tuaj tsis tau li na. Zoo li no na, cov no nyab luv xij na cov no na. Zaub nyuj mos tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg na. Yuav ib ob tug maum nyuj kub ntev tuaj tso, pha me nyuam nyuj yug na, mus yuav lawv cov nyuj kub ntev, lawv cov nyuj kub ntev kim dhau lawm tsis muaj nyiaj yuav li na. Ib tug me nyuam nyuj ib xyoos ntau ob xyoos xwb ces yog 15 16 lab nce mus rau 20 lab lawm xwb na. Ces thiaj txiav txim siab muab lub tshav no tseb zaub, txiav txim siab yuav lub tshav no muab tseb zaub tso, mam li mus yuav ib ob tug maum kub kom zoo zoo los tso rau, mam li pha nyuj rau yus yug tu sib nraus ua si xwb nawb. Ces mus yuav ib ob tug maum kom zoo los yug na. Peb ncig mus saib lawm sab nraum no, phab no lawm nrad na. Zaub mos nyoos li no qhov nej pom no xwb na. Zaub ces ntsuab xiab li no xwb ntag. Hlav mos tas tas li ntu no ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg nyiam yug nyuj thiab nyiam tu nyuj ces tuaj na, tuaj nrog kuv nyob thaj chaw ntawm no na. Tuaj nrog kuv nyob ntawm thaj chaw ntawm no tso yug nyuj ua ke na. Sib pab luaj teb sib pab tseb zaub ces tso ua ke xwb na. Sab tas tas li na thaum uas luaj teb os. Tab sis tsam no zaub ntag yees mos nyoos ntsuab xiab no ces kuj ua tsis hnov sab heev na. Thaj no lawm puag nram no na, tshuav ib ntsug no puag nrad, puag nram qab teb puag nrad xov laj kab rau puag nrad lawm. Tiam sis tsis tau muaj sij hawm luaj na, tsis tau muaj sij hawm luaj los mus rau tim phab hav zoov tim no. Tsis tau luaj ces tsis tau tseb laib zaub na. Cab 20 tawm tus nyuj tuaj tso rau hauv no ua ntej, noj ib ntus tso, tseb laib zaub ntau tso mam li uas cab cov tuaj ntxiv na. Ntawm no kuj tseb tau li 2 hectaj ntawd xwb kuj tsis tau txaus noj thiab na. Tseb kom tag nrho xya yim hectaj mas thiaj li txaus noj. Yog li ntawd peb sib cog mus lawm nram nyuj mus saib nyuj me ntsis na ib tsoom phooj ywg na. Taug hav no lawm puag nram nyuj nyob puag nrad na. Zaub mos nyoos li xwb lub caij no, ib ntus tuaj txog ntshe nyuj rog heev li os. Cov zaub no mas pub nyuj ces nyuj rog rog na. Cov zaub nyom plaub no, nyom plaub Nplog hu tias nyab lus xij no. Tsis tau muaj maum nyuj zoo li na, tseem tib co maum nyuj phem phem xwb. Muaj ob tug thiaj yog zoo me ntsis xwb. Yeej yog maum nyuj zoo thiab tab sis maum nyuj kub pob pob thawj xwb ces tsis zoo nkauj heev na, muaj ob tug kub thiaj li zoo xwb. Kuv coj peb mus saib ob tug ntawd na, coj peb mus saib ob tug uas maum nyuj kub zoo ua ke na. Ib me ntsis mam li mus tsev na. Coj peb tuaj ncig tom tshav nyuj no thiaj li tsis mob mob hlwb no ib tsoom phooj ywg na. Mus ua ke, mus saib nyuj lawm nrad tiaj nrad na. Mos tas tas li na zaj no, ntsuab xiab li no xwb. Cua hlob tuaj ces pib qaug lawm ntag na. Tab tom zoo zoo rau nyuj noj na ib tsoom phooj ywg na. Peb sib cog mus na, nyuj nyob nram hav nrad lawm xwb. Mus saib nyuj me me nram no mam li mus tsev na ib tsoom phooj ywg na. Los na ib tsoom phooj ywg, txog ntua nyuj lawm na, los peb saib nyuj noj zaub na. Ob peb tug nyob ntawm no tab tom noj zaub na. Tus no kuj yog ib tug maum nyuj hawj nkauj, kub zoo kawg nkaus li thiab. Maum nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Hawj nkauj huab, lub npe hu ua Nkauj Huab no. Hawj Nkauj Huab, Nkauj Huab. Tus no yog ib tug maum nyuj, noob nyuj kha hoo na tus no na. Yog ib tug maum nyuj kub zoo tshaj plaws li thiab na. Tab tom muaj ib plab na, yom, tawm los mas yug tau tus no los ces xwb hais tias tau kub ntev xwb na. Tab tom muaj ib plab, tus no yog Nkauj Huab na. Ho tus Nkauj Oo tom no loj siab ntshua xwb na, tab sis yug tau ib tug nyuam, yog tus daj daj ntawm no na. Tus no na, ho tus pem no tus maum nplog, paub paub lwb xwb na cov no. Yug tau ib tug nyuam liab liab tus sab nram hav no, zoo nkauj tas zog li thiab na. Nyuam nyuj pob lwb, nyuam nyuj tab laj xwb na, cov no tsis zoo yug sib nraus na. Ho tus ntawm no tus maum kub ntev no ces npaj siab na, npaj siab yug tus no ces yuav coj mus pha na, yuav coj mus pha cov xwab kom zoo zoo na. Tshuav ib ob tug ntawm no thiab. Ib ob tug ntawm no los kuj yog maum nyuj kub zoo thiab. Cov ntawm no, maum liab, maum liab, maum liab. Tus maum liab txaij pliag no los kuj yog ib tug me nyuam maum nyuj tab tom ib zaj me nyuam xwb na, kub zoo kawg nkaus li thiab na. Tus maum liab txaij pliag no, maum liab, maum liab, maum liab. Ho ib tug uas maum liab nyob rau nram hav nrad, kub los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, xis nyiam kawg nkaus li thiab. Cov no yog tau ib tug taw kom zoo los tso rau ces tshwm ntag na, tshwm me nyuam zoo ntag na. Teb cov nyuam nyuj tab laj ntau xwb na. Fab tas tas li ob hnub no. Maum liab. Tus maum uas liab nyob rau ntawm no kuj yog coj txoj xaim daj daj ntawm no, kuj yog ib tug maum loj tsawv lawm thiab kuj zoo tas zog li thiab na. Npaj siab ob tug no, tus no thiab tus maum liab txaij pliag thiab tus maum kub ntev uas puag ta kuv thaij rau peb saib los tod na yom. Ob tug no ces npaj siab na, peb tug no ces kuv yuav mus yuav ib tug heev los tso rau ib ob xyoos tom ntej no ces tshwm xwb xwb li na ib tsoom phooj ywg na. Mus nrhiav yog cov maum thiab cov heev kom zoo ntsis los tso rau ntxiv na, thiaj li khua yug thiab thiaj li khua noj cov zaub mos no na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg zoo siab peb los saib nyuj ib me pliag li no xwb. Tej zaum uas yuav rov qab mus lawm tom zos lawm na, tso no nyuj nyob no ib ob hnub mam rov qab tuaj saib nyuj dua na. Zaub mos nyoos li no nej qhov nej pom no lawm xwb na nram no, tiam sis fab kawg nkaus li tsis tshua pom zaub li na. Yog li ntawd peb sib cog ua ke mus lawm tom tsev ib tsoom phooj ywg na. Mus ua ke na. Noj zaub tsau tas tas li. Tuaj nyob tau ib pliag no xwb ces noj ib leeg ib plab nruj nreem li no ntag yom. Tus me nyuam heev liab no los kuj yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab na, nyuam qhuav mos mos yug tau ib hli no xwb na. Tus no thiab tus nyuam heev liab mus mus nram no na, ib hlis no xwb. Tus no kuj puab thawj tab sis tus heev liab nrad kuj ntev tsawv na, tus heev liab nrad na kuj twb tshwm li ib rau tes na. Tus me nyuam xyuas dub no los yeej yog ib tug nyuam xyuas nyuj duav ntev nqa xwb na, tus no loj siab duav ntev na, yog tus nkauj oo sab nram no yug na. Tus no muab tis lub npe hu ua Nkauj Iab no na, tus no. Yog li ntawd pem kuv coj peb los saib nyuj li no lawm xwb, hnub tshiab peb mam rov qab tuaj saib dua ib tsoom phooj ywg. Nyuj phem phem xwb na, lam saib. Ib plag zaub no puag pem lawm yom. Li ntawd na, mus tsev ua ke na ib tsoom phooj ywg na, yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tsev ib ob hnub mam tuaj saib ua ke dua ib tsoom phooj ywg na.